Saya akan cakap perlahan sedikit lah, sebab we are not online, bukan physical. Jadi dokumen ini adalah, saya rasa ini dokumen pertama yang saya persembahkan dalam bahasa Malaysia. Dokumen, we have covered others, tapi dokumen ini yang pertama. Dan saya pun berasa gembira lah sebab semangat yang ditunjukkan oleh para peserta. Ini kali pertama juga sebelum kita membuat kursus, kamu sudah membacalah sekurang-kurangnya, kebanyakan daripada kamu sudah membaca seruan apostolika daripada Paus Fransiskus ini. Dia telah menulis beberapa lah, tapi di antaranya yang paling penting adalah yang ini, Evangelii Gaudium. Okey. Jadi sebelum kita masuk ke Evangelii Gaudium, baik. Jadi sebelum kita memasuki Evangelii Gaudium ini adalah berkenaan dengan perwartaan atau penginjilan atau evangelisasi. Semuanya perkataan yang sama lah. Jadi kadang-kadang saya akan menggunakan perkataan yang berbeza tetapi artinya adalah yang sama. Jadi yang pertama adalah selepas Vatikan kedua. Vatikan II adalah council yang paling penting dalam sejarah moden gereja. Daripada Oktober 11, 1962 hingga 8 Disember 1965. Jadi dalam masa itu banyak dokumen-dokumen yang telah keluar. Dan salah satu daripadanya yang akan datang kemudian adalah Evangelii Nunciandi yang ditulis oleh Santo Paus ke-6. Ia akan keluar 10 tahun selepas Vatikan II. Kadang-kadang dokumen yang keluar daripada gereja, tarikh dia penting. Dia tak simply ambil tarikh. Ada connection dengan sesuatu daripada sejarah atau dokumen yang sebelum itu sudah keluar. Sebab itu kadang-kadang dia ambil tarikh itu ada kena-mengena, ada kepentingan juga. Jadi ini adalah selepas sinod yang bertemakan evangelasi yang berlaku pada September 1974. Jadi Bapa Paus akan ambil kesimpulan daripada sinod itu. Sinod adalah perjumpaan atau mesyuarat di mana uskup-uskup dari seluruh dunia akan datang dan mereka akan berbincang tema yang diberikan oleh Bapa Paus itu. Jadi dalam dokumen ini yang penting adalah mereka melihat evangelisasi itu sebagai pelayanan dasar gereja. Jadi identitinya adalah terikat kepada evangelisasi ini dan penerimaan budaya dan penolakan struktur yang menindas. Jadi sekarang ini gereja tidak lagi ingin melihat semua tempat itu macam gereja Eropah. Mereka lebih memberi penekanan kepada budaya. Budaya yang terdapat di negara itu kita mestilah menggunakannya dan Injil itu mesti dilahirkan di dalam budaya itu. Sebab itu dokumen ini penting, Evangelii Nunciandi ini. Selepas ini yang akan datang adalah Redemptoris Missio. Ini dalam tahun 1990. Ini adalah 25 tahun selepas Agentes. Jadi dalam dokumen-dokumen Vatikan kedua, Agentes adalah mengenai penginjilan. Jadi dalam dokumen ini Paus akan berkata tentang kesegeraan, urgency, aktiviti misi dan membarui komitmen terhadap misi. Dia juga, ni Bapa akan juga datang dengan tema ini ya, evangelization baru, evangelisasi baru, new evangelization. Bapa Paus ke-6, Paulus ke-6 adalah orang pertama untuk menggunakan perkataan ini ya, new evangelization. Bapa Paus Yohanes Paulus kedua, dia akan menggunakannya dengan lebih menyeluruh lagi. Jadi apakah evangelization? Ini kita kena tahu apakah erti perkataan ini penting. Evangelisasi atau penginjilan adalah penyampaian Yesus dan kabar baik Yesus kepada orang yang tidak kenal, belum jumpa lagi dengan Yesus. Itu evangelization. Kamu cakap evangelization aja itu untuk orang yang belum Kristian. Mereka yang belum kenal lagi. Yang perkataan yang kedua adalah re-evangelization atau evangelisasi kembali. Ini adalah orang-orang yang sudah tercicir, orang-orang yang sudah hilang semangat atau mereka tidak lagi mengamalkan cara hidup Katolik atau Kristian. Jadi mereka ini kita melakukan re-evangelization. Ini untuk orang-orang yang sudah baptized.
Dan yang ketiga adalah new evangelization atau evangelisasi baru. Sekarang ini kita berkata tentang ini. Apakah new evangelization ini? Ini adalah kita kembali kepada orang-orang Kristian pula sekarang. Kita kembali kepada orang-orang yang sudah dibaptis dan kita nak menyuarakan semangat penginjilan mereka supaya mereka boleh menggunakan keadaan sekarang, social system sekarang dan juga mass media sekarang untuk membuat penginjilan atau evangelisasi. Ini yang penting. Jadi setiap kali mereka menggunakan new evangelization atau evangelisasi baru ini, bukan Injil dia yang baru, tetapi pendekatan yang baru. Kita dicabar untuk melihat situasi semasa dan menggunakan apa yang kita ada untuk memberikan nasihat Yesus dan petua Yesus kepada dunia ini. Ini memang mencabarlah hari ini. Okey. Jadi Agentes dokumen ini ya, dia berkata tentang evangelisasi adalah tugas utama dan kerja amal dan evangelisasi juga diberi kepentingan. Jadi seperti dalam Injil Lukas bila Yesus mewartakan apa yang dia nak buat, sebab dia akan berkata di Nazareth yang teks itu penting. Roh sudah dicurah kepadaku dan dia telah mengurapi aku untuk membawa kabar baik kepada orang miskin. Jadi Bapa Paus akan berkata sehingga kini orang miskin, orang sakit, orang yang tercicir, mereka lah yang kita patut membawa message Yesus. Bukan kepada family, bukan kepada orang yang kita kenal atau tak kenal, tetapi yang pertama kali dia cakap mesti pergi kepada orang yang tercicir, orang yang sakit, orang yang miskin. Itu Agentes itu yang dia memberi penekanan. Okay? Jadi sekarang kita kembali ke Evangelii Gaudium pula. Sebab semua dokumen-dokumen ini ada berkaitan. Bila Bapa Paus Francis tulis dokumen ini, dia juga merujuk kepada Gentes ada, akan Redemptoris Missio ada. Jadi dokumen ini bagaimana dia keluar. Jadi pada sinod pewartaan atau evangelization yang berlaku pada 7 hingga 28 Oktober 2012. Jadi apa yang dibincangkan dalam sinod itu, kemudian Bapa Paus akan mengambil dia dan kebanyakan daripada apa yang dia tulis dalam dokumen ini adalah pendapat dia, pengalaman dia yang dia akan tulis. Okay? Jadi dokumen ini ada 5 bab. Hari ini kita akan kawal pengenalan dan perubahan perutusan gereja. Esok kita akan melihat krisis bersama. Yang ketiga, hari Khamis kita akan melihat pewartaan Injil dan dimensi sosial evangelisasi. Yang 3 dan 4 ini penting. Okey, dan yang terakhir ada Jumaat adalah mengenai para pewarta Injil yang dipenuhi roh. Jadi ini adalah bagaimana kita akan kawal dokumen ini ya. Jadi pengenalan dia ada 3 bahagian lah. Sukacita yang sentiasa baru, sukacita yang dibagikan, sukacita yang menggembirakan dan menghiburkan untuk mewartakan Injil, dan evangelisasi baru untuk penyampaian iman. Jadi yang pertama adalah Bapa Jadi Bapa Paus akan berkata tentang sukacita Injil memenuhi hati dan hidup semua orang yang menjumpai Yesus. Salah satu daripada aspek yang asyik diulang di dalam dokumen ini adalah kita mestilah menghayati, kita mestilah selalu renungkan perjumpaan peribadi kita dengan Yesus. Bagaimanakah Yesus memanggil kita? Bagaimanakah hati kita tergerak olehnya? Atau kehidupan kita berubah sebab kita menerima Yesus? Itu adalah titik permulaan. Kalau kita tidak mempunyai ingatan tentang perjumpaan kita dengan Yesus, maka segala yang kita buat, aktiviti-aktiviti yang kita buat bukanlah kerja yang disuruh oleh Yesus. Mungkin kita ada niat yang berlainan lah. Ini betul lah sampai sekarang pun. Ini penting. So dalam keseluruhan dokumen ini dia akan asyik kembali kepada
pengalaman kita bersama Yesus. Jadi pengalaman inilah yang menerima penyelamatan menjadi bebas dari dosa. Jadi orang yang menerima sahaja, bukan otomatik ya. Jadi kita yang sudah menerima penyelamatan Yesus, kita ini sebenarnya menjadi bebas dari dosa. Dan sukacita selalu baru. Perjumpaan peribadi. Sebab itu pengalaman saya dan pengalaman kamu adalah berbeza. Tidak bermakna yang saya punya lebih penting dari kamu punya. Salah. Semua orang dipanggil, dikasihi oleh Tuhan mengikut cara Tuhan sendiri. Unik. Kita tidak boleh bandingkan. Kenapa kamu macam ini dan saya macam itu. Dan itu juga yang penting adalah jemputan yang diberikan oleh Tuhan adalah inklusif. Semuanya termasuk. Tiada pengecualian. Okay, itu yang dikatakan. Sukacita yang sentiasa baru, sukacita yang dibagikan. Okay? Tetapi apakah bahayanya? Bahayanya Bapa Paulus tulis adalah konsumerisme yang membawa kesedihan, ketamakan dan kecemasan yang lahir dari hati yang tak puas diri ini. Okay? Yang ini penting ya, sebab sekarang ini masa COVID pun ramai orang sibuk beli barang. Mereka asyik pergi online beli itu beli ini, adalah ada yang penting betul lah, tetapi sikap konsumerisme ini sekarang memang sesuatu yang memberikan kita sesuatu yang harus kita melihat dengan lebih teliti lah. Yang membimbangkan melihat ramai orang yang ingin beli barang saja. Okay, kita di dunia ini bukan untuk beli barang. Kita mungkin perlu sesuatu betul, tetapi bukan shopping saja selalu. Okay? Jadi kehidupan batin juga terbelenggu dengan kepentingan sendiri. Apa yang kita melakukan ini sebenarnya menjejaskan kehidupan rohani dan juga jasmani kita. Jadi kita ramai orang hidup seperti tiada ruang bagi orang lain. Suara Allah tidak didengar lagi dan sukacita kasih Tuhan tidak dirasakan. Keinginan untuk berbuat baik menghilang. Ramai orang sekarang ini hidup seorang sahaja. Mereka tidak mau kenal rakan-rakan atau jiran atau sesiapa pun. Mereka tak mau kontak sesiapa. Mungkin mereka hanya menggunakan social media, tapi mereka secara fizikal tidak mau bergaul dengan orang lain. Okay? Jadi Papa Paulus pula mengajar umat membagi perjumpaan peribadi dengan Yesus. Masa COVID ini ya, saya rasa adalah masa keemasan yang diberikan Tuhan kepada kita untuk menanyakan soalan-soalan yang penting. Dari manakah saya datang? Ke manakah saya pergi? Apakah erti kesesuaian yang kita lalui ini? Bagaimanakah penginjilan boleh dilakukan pada masa yang tidak stabil ini? Okay? Yang kedua adalah kita mestilah mempunyai hati atau sikap yang terbuka untuk menjumpainya. Jangan kita meletakkan Yesus di altar dan di tabernakel. Yesus berada di semua tempat. Dia ada di dalam hati kita, di dalam kehidupan kita. Jadi jangan kita membuat kesilapan untuk meletakkan Yesus di satu tempat sahaja. Okay? Jadi Yesus mencari dan menanti kita dan Allah tidak jemu memaafkan kita, hanya kita yang kadang-kadang putus asa lah. Kita tak nak cari dia. Okay? Jadi dalam perjanjian lama, Bapa Paulus tulis bagaimana sukacita ini adalah sesuatu yang dikatakan oleh para nabi macam Yesaya, Zakaria, Zefania yang selalu mengatakan tentang kedatangan zaman Mesias. Kita harus ingat ketika semua nabi-nabi ini memberi mesej mereka, keadaan Israel pada masa itu bukannya tenang. Mereka tidak hidup damai. Mereka selalu di bawah naungan kuasa-kuasa asing. Jadi banyak yang tak betul. Tetapi dalam kegelapan itulah pelita dinyalakan. Pelita harapan bahawa Mesias akan datang. Jadi itulah yang memberikan mereka insentif untuk melakukan kebaikan. Untuk terus mencari Tuhan. Yang berlaku di dalam kehidupan Maria atau Elizabeth dan juga kelahiran Yesus juga adalah peristiwa-peristiwa kegembiraan. Tetapi dalam kegembiraan itu pun kita lihat
sebenarnya bukannya semuanya seronok, bukannya semuanya senang dan tenang. Memang ada banyak kesusahan yang mereka lalui, tetapi dalam kesusahan itu, apa yang berlaku adalah sesuatu yang baik dan menggembirakan. Tetapi ada juga ramai orang Kristian yang hidupnya seperti prapaskah tanpa paskah. Ini betul ramai orang kadang-kadang kita rasa hidup kita macam Jumaat Agung tanpa paskah. Setiap hari kita menangis. Kalau kamu ada kawan macam itu pun, kita pun kadang-kadang tak nak jumpa mereka lah. Setiap kali komplain saja, asyik merunggut saja, macam tak ada apa-apa yang baik di dalam dunia ini. Okey, sebab itu sukacita menyesuaikan diri dan berubah, tetapi tetap wujud. Hari ini pun sukacita memang ada, walaupun kita semua tak boleh keluar. Sukacita Allah memang berada dengan kita. Malangnya kita yang telah meletakkan banyak syarat yang kelihatan seperti Tuhan tidak ada bersama dengan kita. Okay? Jadi seterusnya, yang menderita harus membiarkan sukacita untuk bangkit dengan perlahan sebagai tanda kepercayaan. Jangan putus asa. Jadi masyarakat kini telah menggandakan kesempatan, kesenangan, tetapi tidak melahirkan sukacita. Kita dicobai untuk mencari alasan dan mengeluh seolah kita hanya dapat bahagia jika semua syarat dipenuhi. Ini adalah salah satu daripada kesusahan pada masa inilah. Kita rasa bahawa kita selalu mempunyai sesuatu yang memberikan kita kesedihan dan sehingga kita boleh lupa untuk bergembira dengan apa yang kita ada. Jadi Bapa Paus terus menyatakan, menjadi seorang Kristian melibatkan hanya satu perjumpaan sahaja dengan satu kejadian, dengan perjumpaan dengan seorang. Kejadian itu adalah reinkarnasi atau sabda menjadi daging yang terus menerus berlaku di dalam kehidupan kita. Dan yang kedua adalah dalam kejadian demikian adalah peluang kita untuk berjumpa dengan Yesus sendiri. Jadi ini adalah salah satu daripada cabaran yang kita ada hari ini, untuk melihat dan berjumpa dengan Yesus dalam suasana yang kita ada pada hari ini. Okay? Jadi pertemuan dengan Yesus dan kasih-Nya, ia sebenarnya berkembang menjadi persahabatan yang memperkayakan. Kita dibebaskan dari kesempitan dan terkungkungan diri. Dan kita menjadi manusia sepenuhnya bila memberahkan Allah membawa kita melampaui kita. Jadi semua para santo yang hidup di dunia ini, semuanya mempunyai kisah persahabatan rapat dengan Yesus. Mereka semuanya mempunyai suatu cerita yang menarik bersama Yesus. Sebab itulah mereka itu santo. Sebab mereka tidak membiarkan apa yang berlaku di sekitar mereka untuk mengkongkong mereka. Mereka membiarkan Yesus yang berada di dalam hati mereka untuk menyamarakan kehidupan mereka dan masyarakat. Okay? Itu yang pentinglah, bagaimana kita membiarkan dan membenarkan Yesus untuk menjadi aktif di dalam kehidupan kita. Okay? Jadi sukacita yang menggembirakan dan menghibur untuk mewartakan Injil. Alright? Jadi kebaikan selalu cenderung untuk menyebar dan dari pengalaman ini berkembang dalam diri kita supaya lebih peka kepada keperluan orang lain. Yesus sepanjang kehidupannya sebagai manusia, dia selalu mengambil masa untuk melayan orang lain. Tak pernah dalam cerita Injil kita melihat Yesus tidak melayan seseorang. Yesus mengambil masa untuk melayani orang. Jadi hidup kita juga bertuk apabila dibagikan dan menjadi lemah dalam pengasingan dan keselesaan. Setiap kali kita dicabar, setiap kali kita menghadapi satu krisis, ia adalah sebenarnya kesempatan untuk hidup dengan lebih tekun dalam iman kita. Alright?
Ini slide. Okay. Jadi kita haruslah perlu keluar daripada keselesaan untuk menikmati keindahan hidup. Hanya jikalau sebutir gandum jatuh ke tanah dan mati, baru ada hasilnya. Jadi untuk keluar dari keselesaan sekarang ini menjadi sesuatu yang lebih susah. Ramai orang susah nak keluar daripada keselesaan sendiri. Mereka sudah mengukir cara hidup yang terlalu eksklusif, yang memberi kepentingan kepada individu mereka sahaja, untuk diri mereka sahaja. Jadi mereka tidak mau keluar daripada kehidupan yang mereka telah rangka untuk diri sendiri. Dan dunia malangnya hanya menerima sukacita Injil daripada pelayan-pelayan Injil yang telah menikmati sukacita Yesus, dan bukan dari orang yang sering sedih dan murung. Sebab itu kalau kita ini asyik sedih dan murung sahaja, kita ini sebenarnya bukan saksi kepada kebangkitan Yesus. Kita hanya saksi kepada kematian Yesus sahajalah. Jadi pentinglah, kadang-kadang susah jugalah untuk senyum setiap hari. Tapi kita ini dipanggil untuk melihat kebangkitan Yesus sebagai sumber kepercayaan kita. Jadi inti pesan, Allah telah menyatakan kasih-Nya yang amat besar dalam Kristus yang disalibkan dan dibangkit. Inilah pewartaan yang penting. Yesus Kristus telah wafat, Kristus telah bangkit, Kristus akan kembali. Jadi Kristus adalah Injil yang kekal, dan kekayaan dan keindahannya tidak habisnya. Berapa lama kita merenungkan, menghafal Injil pun, kita tidak boleh memahami keseluruhannya. Tidak boleh. Ia adalah sesuatu yang baru. Sebab itu untuk saya kadang-kadang rasa keliru apabila orang berkata kepada saya sudah membaca teks ini banyak kali. Katakanlah teks tentang anak yang hilang dari Lukas itu. Orang akan berkata, saya sudah membaca teks ini banyak kali, saya tahu ceritanya dengan baik. Ini bermakna mereka tidak bersikap terbuka untuk Yesus membawa mereka dengan lebih mendalam ke dalam cerita itu. Ini yang saya mempelajari sehingga kini. Saya tidak boleh memahami Alkitab tanpa bantuan daripada Tuhan. Tuhan yang memujuk dan membawa kita dengan lebih mendalam supaya kita boleh memahami dan menghayati karya Tuhan dalam kehidupan kita. Jadi apabila kita kembali kepada sumber dan memulihkan kesegaran asli Injil, jalan baru muncul. Jadi selalu ingat, kalau orang tanya kepada kamu, kenapa buang masa baca buku yang ditulis 2000 tahun dahulu? Ini sebabnya. Jalan baru akan muncul. Kreativiti baru akan terbuka. Tanda dan ungkapan yang memberikan makna baru bagi dunia ini. Jadi inilah yang kita perlukan. Inilah kebaruan atau pembaruan yang kita harus membawa kepada dunia, kepada gereja, kepada keluarga, dan kepada diri sendiri pada hari ini. Jalan baru harus muncul. Bagaimana kita ingin melakukan perkara yang sama tetapi dengan minda yang berlainan. Okey? Jadi evangelisasi adalah inisiatif dan aktiviti Allah. Kita hanya diundang untuk bekerja sama dengan Tuhan. Setiap bentuk perwartaan yang otentik adalah selalu baru sahaja. Jadi kita haruslah kadang-kadang mengambil risiko untuk menjadi pewarta. Bukan semua orang yang akan terima kita lah. Kadang-kadang kalau kita buat baik pun orang akan salah anggap. Tetapi Tuhan tahu. Kebanyakan daripada perkara yang kita buat, hanya Tuhan yang tahu niat kita. Okey. Jadi yang ketiga adalah evangelisasi baru untuk penyampaian iman. Jadi evangelisasi baru adalah satu seruan yang ditunjukkan bagi semua dalam 3 bidang utama. Ini 3 area lah. Ini Redemptoris Missio pun dia akan, Bapak Yohanes Paulus akan berkata yang sama juga. Pelayan pastoral biasa perlu membantu umat beriman untuk bertumbuh secara rohani sehingga mereka dapat respon kasih Allah dengan lebih penting dalam hidup mereka. Saya pun
Okey. Ini termasuk, ini adalah 3 kategori lah. Ini adalah 3 kategori yang kita harus memberi perhatian. Yang pertama adalah kaum beriman yang turut serta dan melibatkan diri dalam ibadat. Okey? Ya, ini yang tidak itu tak apa. Kaum beriman yang turut serta dan melibatkan diri dalam ibadat. Ini adalah orang yang sudah melakukan penginjilan atau perwartaan. Mereka juga harus diberikan formasi supaya mereka lebih menghayati tugas pewartaan ini. Yang kedua adalah orang yang sudah dibaptis, yang hidupnya tidak mencerminkan tuntutan baptis itu. Kita harus membantu mereka untuk mengalami pertobatan dan kembali kepada seruan Injil. Inilah orang yang telah tercicir atau sudah meninggalkan gereja. Dan yang ketiga adalah orang yang tidak kenal lalu menolak Kristus. Sebenarnya diam-diam merindukan Allah dan mempunyai hak menerima Injil. Sebab itu kadang-kadang kita ini haruslah menjadi seperti gajah Afrika lah. Gajah Afrika dikatakan mempunyai kulit yang tebal. Jadi kalau kita pukul dia pun, kita yang rasa sakit. Jadi kadang-kadang sebagai orang Kristian, kita tidak boleh terlalu sensitif lah. Ini adalah salah satu daripada kelemahan. Saya akan berkata dengan terus terang lah. Padri pun sama, kadang-kadang sister, father, brother, semua pun sama. Terlalu sensitif. Kata apapun mereka akan marah. Kemudian dia tak akan cakap dengan kamu. Ada yang dia pula yang block kamu daripada Facebook lah, WhatsApp lah. Jadi ada sesuatu yang tak betul di sini lah. Kesabaran dan berkeprihatinan apabila memberikan message Yesus kepada orang lain. Kamu tahu tak berapa kali saya membawa komuni pada masa COVID ini kepada orang, kadang-kadang orang tua pun ada yang bila saya bawa dia cakap, ya Father saya nak. Tapi ada juga ramai yang berkata, tak payahlah Father, saya belum ready lagi, lain kali lah. Setiap kali saya pergi pun, lain kali. Jadi bila hal ini asyik berlaku, kadang-kadang saya berfikir jugalah, adakah mereka benar-benar faham apa yang mereka terima dalam komuni itu? Yesus datang ke rumah kamu untuk duduk bersama dengan kamu dan kamu halau dia, kamu tidak mau terima dia. Ada sesuatu yang tak betul lah di sini. Jadi apa yang kita harus lakukan adalah gereja bertumbuh melalui daya tarikan dan bukan melalui upaya penyebaran agama. Jadi proselytization itu betul-betul. Pada suatu hari dulu, masa dulu kita memang macam itulah. Kita pergi ke satu tempat, kita paksa semua orang untuk menjadi Kristian. Tapi hari ini tidak boleh. Cara hidup kita mesti mempunyai magnet, daya tarikan hati-hati yang tercicir. Kita mestilah menjadi magnet yang boleh menarik mereka. Jadi daripada pelayanan pastoral, pelestarian atau conservation lah, kita hanya nak hidup aja semata-mata, tetapi kita sini terus pewarta Injil yang menentukan. Jadi kamu tahu, kamu akan berdoa dan berkata, ya Tuhan, berikanlah saya roh-roh, arwah-arwah yang saya boleh selamatkan daripada api neraka. Jadi inilah apa yang kita lakukan. Apabila pelayanan pewarta Injil yang menentukan, kita pergi kepada mereka sebab kita nak membawa arwah atau roh mereka kepada Yesus. Ini adalah tujuan kita. Alright? Okey. Jadi itu adalah pengenalan Bapa Paus dengan secara ringkas sebenarnya memberikan kita suatu permulaan yang baik, di mana dia kata yang penting adalah pertemuan peribadi dengan Yesus. Tanpa pertemuan peribadi ini apa yang kita lakukan ini kadang-kadang tidak boleh masuk akal. Kita tak faham kenapa saya membuat sesuatu yang baik tetapi saya ini asyik disalah faham atau saya selalu dianiaya atau orang tidak sukakan saya. Okey. Jadi itu pengenalan dia. Jadi sekarang kita masuk bab 1. Bab 1 ini sebenarnya dia berkata tentang apakah perubahan yang kita harus lakukan dalam perutusan gereja hari ini.
Okey, itu yang dia katakan ya, bagaimana perubahan harus dilakukan. Di dunia ini itu adalah suatu perkataan yang salah apabila orang berkata kepada kita dunia sudah berubah. Salah statement itu, kenyataan itu tidak benar. Dunia berubah. Perubahan itu adalah sesuatu yang selalu berlaku. Dia tidak akan berhenti. Jadi dunia ini berubah. Hari ini ia lain, besok ia menjadi sesuatu yang lain pula. Kita suka tak suka, dunia akan berubah juga. Okay? Jadi apa yang Bapak Paulus kata adalah gereja yang bergerak keluar adalah komuniti para murid yang diutus, yang mengambil langkah pertama, yang terlibat dan mendukung, berbuah dan bersukacita. Ini bergerak keluar ini adalah salah satu daripada simbol bahawa kita dihantar. Apabila para rasul, murid-murid Yesus menerima Roh Kudus pada hari Pentakosta, apa yang berlaku adalah mereka membuka pintu dan bergerak keluar. Hari ini saya tahu, sekarang kalau kamu keluar, polis akan tangkap kamu dan masukkan kamu dalam penjara atau kamu kena saman sebab kamu tidak boleh berada di luar. Tapi apa yang dikatakan bergerak keluar adalah hati kita harus bergerak keluar. Sebelum badan kita keluar, hati kita harus keluar. Berprihatin kepada apa yang berlaku di persekitaran kita. Dan kita melihat diri kita sebagai orang yang diutus oleh Tuhan untuk mengambil langkah-langkah yang perlu untuk membantu orang lain pula. Dan Yesus sendiri pun selepas mencuci kaki para rasul, dia akan berkata, berbahagialah kamu jika kamu melakukannya. Jadi tidak mencukupi hanya untuk mengetahui atau mempelajari apa yang Yesus melakukan di dalam kehidupannya. Kita juga mestilah berani seperti apa yang dilakukan oleh Yesus. Kadang-kadang kita harus bersifat radikal. Kadang-kadang kita takut orang atau terima atau tidak. Kadang-kadang kita harus radikal. Perubahan akan berlaku apabila kita berfikiran radikal, tidak mau menjadi hamba kepada suatu sistem sahaja. Jadi komuniti yang mewartakan Injil terlibat dengan kata dan perbuatan. Jadi pewarta, apa yang kamu akan buat? Menjambati jarak. Jadi kamu menjadi dekat kepada orang. Menghambakan diri. Okey, menghambakan diri ya tidak bermakna kamu tidak mempunyai martabat. Jangan lupa martabat sebagai manusia itu datang daripada Tuhan. Ia tidak boleh diambil daripada kita. Menghambakan diri adalah apabila kita sanggup melakukan sesuatu demi kebaikan orang lain, walaupun kadang-kadang jika ia memalukan. Yang ketiga adalah merangkul hidup manusia. Kita melihat hidup manusia sebagai sesuatu yang baik dan menyentuh kemanusiaan Kristus yang menderita dalam diri orang lain. Kristus akan menderita sehingga ke akhir dunia ini. Sehingga dia kembali bagi kali kedua, Yesus masih akan menderita. Sebab itu setiap kali kita membantu atau memberi makanan kepada orang lain, kita sebenarnya membantu Yesus sendiri. Yesuslah yang kita layan dari dalam memberi bantuan kepada orang lain. Okey, jadi Bapa Paulus pun akan berkata, para penginjil memiliki bau domba dan domba mau siap menemani. Okey, jadi kita mestilah kenal apakah itu bau domba. Bau domba bermakna apa yang dilalui, apa yang berlaku di dalam kehidupan umat pada hari ini. Ini hanya boleh berlaku bila kita keluar dan berjumpa mereka di mana mereka ada. Apa yang kita lihat di gereja hanyalah wayang kulit sahaja. Semua show, orang semua akan datang berdoa dan balik. Tapi hanya apabila kita pergi ke tempat mereka, kita akan mengenali cara hidup mereka, kesusahan mereka, penderitaan mereka. Dan disitulah kita memberikan daging kepada sabda Tuhan. Jadi komuniti yang mewartakan Injil dipenuhi sukacita. Tahu bagaimana selalu bersukacita dan merayakan setiap kemenangan kecil. Sebenarnya kita ini banyak kemenangan yang kecil.
Tuhan selalu membantu kita, tetapi kita yang selalu lupa untuk bersukacita. Macam cerita perempuan yang kekeling kehilangan satu apa yang dia hilang, dia hilang koin kan, satu keping yang diberikan, dia akan kehilangan satu keping dinar dan dia mencari dan dia bergembira sebab satu itu dia sudah dapat balik. Jadi kita pun mestilah pandai dan cuba melihat kemenangan kecil dan bersukaria. Kadang-kadang saya pun berasa cukup gembira, kadang-kadang yang perkara-perkara kecil lah yang sebenarnya memberikan kita kepuasan kehidupan, bukan perkara-perkara yang besar. Jadi evangelisasi dengan sukacita menjadikan keindahan dalam liturgi. Gereja menginjili dan diinjili. Jadi apa yang kadang-kadang kita melakukan secara salah di gereja adalah liturgi dilihat sebagai suatu perayaan dan kadang-kadang ia menjadi persembahan daripada orang-orang yang terlibat. Semua orang yang pergi ke sana, mereka tidak merayakan liturgi tetapi mempersembah di liturgi. Satu orang nak baca, kamu lihat selalu ada perayaan besar, keluarga yang sama, muka yang sama. Macam orang lain semua tak tahu baca. Jadi kadang-kadang kita juga mempunyai sikap yang selalu menggunakan gereja sebagai kesempatan untuk menaikkan diri sendirilah. Tapi salah, segala kehidupan kita mendapat makna hanya di liturgi. Apakah yang kita rayakan di liturgi? Kesengsaraan dan kematian, kewafatan Yesus, itu yang kita rayakan. Jadi setiap kali kita hidup mengikut Injil, perayaan liturgi kita menjadi lebih meriah. Ini betul. Kita merayakan kehidupan Yesus apabila kita berada di luar gereja. Kita merayakan kehidupan Yesus apabila kita di dalam liturgi juga. Okey? Jadi yang kedua adalah kegiatan pastoral dan pertobatan. Okey, yang pertama adalah tentang sukacita. Yang kedua adalah kegiatan pastoral dan pertobatan. Jadi setiap pembaruan gereja pada hakikatnya terletak pada berkembangnya kesetiaan kepada panggilan. Jadi gereja dipanggil untuk mewartakan Injil kepada orang lain, bukan menjaga harta. Panggilan gereja adalah untuk mengembangkan iman orang lain. Okey. Jadi nombor 27 Jadi nombor yang kamu tengok di tepi itu adalah nombor para. Kalau kamu buka dokumen itu, nombor itu datang daripada para yang saya ambil idea itulah. Okey. Jadi gereja yang kedua, pembaruan gerejawi yang mendesak. Gereja wujud untuk evangelisasi dan bukan untuk pertahankan diri. Okey. Ini adalah satu daripada salah tangkapan yang kita harus tukar. Gereja hanya berada di suatu tempat, itu adalah bangunan sahaja. Apa yang kita lihat di gereja San Francis Xavier adalah bangunan sahaja. Community akan datang sana untuk merayakan liturgi, perkahwinan, sakramen, memang betul. Tetapi ia masih bangunan untuk perayaan sahaja. Apakah gereja? Gereja adalah di mana umat hidup iman mereka. Di situlah wujudnya community iman. Jadi apa yang kita rayakan itu harus kita hidup di luar. Kalau tidak, kita hanya pertahankan diri sendiri sahajalah, self preservation. Bila kita nak tahankan diri sendiri, kita akan gagal. Gereja tidak boleh duduk dan pandang diri sendiri sahaja. Jadi pembaruan struktur yang dituntut oleh pastoral hanya berguna. Jadi segala aktiviti yang dilakukan di gereja, banyak gereja mempunyai aktiviti tahunan mereka, hanya berguna. Apakah syarat-syarat dia? Yang pertama adalah ia berlandaskan kepada perutusan. Apa yang kita buat secara terbuka atau tersirat mesti mempunyai niat perutusan. Tidak boleh diganti. Secara terbuka atau tersirat, tetapi niat itu mesti ada untuk membawa Yesus kepada orang lain. Yang kedua, kegiatan gereja mestilah lebih pastoral. Pastoral ini bermakna kepentingan kepada
kehendak dan keperluan umat, pastoral, menjaga manusia yang berada di luar itu, orang yang memerlukan kita. Yang kedua adalah terbuka dan inklusif. Okey. Jadi di situ juga Papa Paulus juga ada berkata, kadang-kadang di gereja kita berfungsi sebagai hakim-hakim. Bila orang datang kepada kita, kita membuat keputusan. Orang ini boleh menerima sakramen penguatan. Kenapa? Dia sudah datang untuk kelas setiap minggu. Dia mencapai umur 17 tahun. Dan dia sudah menghabiskan silibus yang dikehendaki. Jadi apabila kita berfikir sedemikian, of course lah, semua ini kita perlu. Tetapi apabila kita hanya menggunakan ini sebagai kriteria untuk penerimaan sakramen, apa yang kita sebenarnya buat adalah kita mempunyai minda hakim sebelum memberikan sakramen. Kita tidak menjadi fasilitator. Kita tidak membantu mereka untuk menghayati dan menghidupi sakramen yang mereka menerima. Ini salah satu daripada kekurangan besar kita sekarang. Kita lebih menghakimi orang. Orang ini boleh terima, ini layak. Yang ini tak boleh terima, tak layak. Memang patutlah kita mesti ada sesuatu kriteria. Tetapi lebih daripada itu, Papa Paulus inginkan kita untuk pergi ke tempat di mana umat berada, untuk memahami kehidupan mereka dan cuba membantu mereka untuk datang ke gereja kembali. Jangan kita duduk di gereja sahaja, tetapi juga pergi luar dan melihat kesusahan umat di luar sana. Okay? Jadi dia juga mengilhami pekerja pastoral supaya selalu keluar. Yang ini ya kita tidak boleh ditukarlah. Memang kerja ini kotor, memang mengambil masa, kadang-kadang buang masa, tetapi harus kita berkorban dan meluangkan masa demi kebaikan orang lain. Okay, hanya dengan demikian kita dapat mendapatkan tanggapan positif dari semua yang dipanggil Yesus untuk bersahabat dengan dia. Hanya kalau kamu buat atau kita buat nombor 1, 2 dan 3, barulah kita boleh menarik orang lain supaya mereka pun datang kepada Yesus juga. Semua orang mempunyai kebaikan, kebolehan, mereka mempunyai banyak yang boleh dibagikan kepada gereja. Tapi kadang-kadang mereka malu, kadang-kadang tak ada peluang, kadang-kadang mereka dicicirkan, mereka tidak diterima. Sebab itu kadang-kadang orang yang sama saja yang asyik melayani di gereja juga. Okey? Jadi gereja bukanlah lembaga yang usang, dia mempunyai daya flexibility yang tinggi, bergantung kepada keterbukaan dan kreativiti. Inilah syarat. Semua sama ada gereja kamu ini gereja yang aktif, gereja yang bertumbuh ke, gereja yang tidur, terpulang kepada keterbukaan dan kreativiti. Adakah kamu ini lebih terbuka kepada pergerakan Roh Kudus hari ini? Okey, jadi gereja yang hidup di tengah rumah berada kehidupan umat. Okey, jadi paroki. Jadi apakah paroki? Paroki adalah kehadiran gereja di sesuatu wilayah, tempat di mana semua orang akan datang dan berdoa. Jadi paroki juga adalah kawasan lah. Ini untuk kerja-kerja admin sajalah, supaya kita tahu siapakah orang umat kita yang hidup dalam lokaliti itulah, dalam kawasan tempatan itu. Ia juga adalah suatu lingkungan untuk mendengar sabda Tuhan. Semua tempat mempunyai cara hidup, kehendak dan keperluan yang berbeza. Jadi kita mungkin mempunyai gereja Katolik mempunyai perayaan dan bacaan yang sama di seluruh dunia. Tetapi message yang diberikan oleh padri di semua tempat di dunia bukanlah sama. Mereka harus meneliti keadaan umat, keadaan negara dan memberikan perangsan mengikut kehendak atau keperluan situasi itu. Okey? Jadi kita juga mestilah bertumbuh dalam kehidupan Kristiani untuk berdialog, pewartaan, ibadat, perayaan dan kerja amal. Jadi apa yang diperlukan adalah suatu cara kehidupan yang lebih baru. Kita harus melihat
kehidupan kita ini diubah oleh kehadiran Yesus dan Injil di kalangan kita. Okay? Jadi di segala aktiviti gereja menggalakkan dan melatih ahlinya untuk menjadi pewarta Injil. Jadi gereja yang matang, apabila mengatakan bahawa gereja ini sudah matang, apakah tandanya? Tanda kematangan gereja adalah apabila ia boleh menghantar orang sebagai pewarta Injil. Sehingga ia boleh buat begitu, dia masih belum matang lagi. Ini bermakna bahawa umat-umat di sana pun masih belum matang tentang tugas perwartaan Injil. Inilah menunjukkan kematangan paroki tersebut. Tapi gereja adalah juga seorang ibu yang menantikan orang yang haus. Jadi Bapa Paus berkata struktur hierarki gereja harus memberikan keutamaan kepada penginjilan. Uskup harus meningkatkan persekutuan perutusan. Semua orang daripada uskup sehingga umat semuanya mesti lihat diri sendiri sebagai satu umat sahaja. Mungkin mempunyai tahap dalam pentadbiran, ya ada perbezaan. Tetapi dari segi perwartaan semuanya mempunyai tugas yang sama. Jadi gereja tempatan dipanggil untuk perubahan penginjil. Jadi ini adalah missionary transformasi lah. Kita harus mempunyai minda untuk membawa Yesus kepada orang lain atau kepada situasi di mana kita hidup ini. Okey. Jadi yang ketiga daripada pokok Injil. Okey, jadi ini adalah mesej yang kita ambil ini harus datang daripada Injil sendiri. Jadi bahaya kita jika memberikan mesej yang menyimpang, apa yang kita tafsirkan daripada Bible lah, macam contoh ramai orang berkata Yesus mempunyai saudara mara yang lain, adik-beradik yang lain. Sebab teks berkata dia punya adik, dia punya ibu semua datang, abang adik ada datang, saudara datang. Jadi ada yang berkata Yesus memang mempunyai saudara ketika dia hidup. Jadi dia bukan anak tunggal dia. Berkata ini adalah salah. Jadi kita harus memberikan mesej yang betul, bukan yang menyimpang. Yang kedua, tidak boleh dikurangkan. Apa yang ada di dalam Injil, orang terima ke tak terima, itu masalah mereka. Tetapi kitalah yang harus menjadi pintar untuk mengetahui apakah mesej yang saya boleh berikan hari ini. Kalau masa itu mereka tidak sesuai, atau mereka belum bersiap sedia untuk menerima mesej yang kita berikan itu, jangan berikan dulu, tunggu dulu. Kita haruslah mempunyai prudence lah, mempunyai akal fikiran yang baik untuk memberikan, tetapi tidak boleh dikurangkan. Atau ajaran moral yang di luar konteks. Ajaran moral kadang-kadang kita juga boleh berkatakan gereja sebenarnya kata ini boleh atau itu tak boleh. Tetapi sebenarnya ia adalah salah. Okay? Jadi kita juga adalah haruslah realistik dan tidak membuat andaian bahawa ini dua andaian ini saya pun kadang-kadang salah jugalah. Yang pertama adalah umat memahami semua latar belakang mengenai isu yang diperbincangkan. Kalau selepas sesi hari ini, saya bagi kamu satu ujian. Saya tahu ramai di antara kamu akan tulis bahan-bahan yang saya tak pernah sebut pun kamu akan tulis juga. Okey, jadi kita tidak boleh berkata apa yang kita dengar itu semua orang akan faham. Kadang-kadang kita kena ulangkan juga, kena mengulanginya beberapa kali. Yang kedua adalah kita akan membuat kesilapan kalau kita rasa umat mampu menghubungkan apa yang kita katakan dengan inti terdalam Injil yang memberikan makna, keindahan dan ketertarikan. Jadi sebab itu kadang-kadang kita harus mengulangi perkara yang sama, kita mengulangi. Setiap tahun perayaan yang sama kita ulangi. Kita bermula dengan kelahiran Yesus pada Christmas dan kita akan sampai ke Paskah dan kita akan mengakhiri liturgi tahun kita dengan perayaan Kristus Raja. Diulangi setiap tahun.
Sebab kita ingin mendalami apa yang kita merayakan itu. Sebab itu kita tidak boleh selalu berfikir bahawa apa yang kita kata itu orang akan memahaminya seperti kita. Pemahaman orang adalah berbeza. Dan kadang-kadang yang menentukan apa yang mereka faham dan mereka terima adalah situasi kehidupan mereka. Kalau sesuatu yang saya kata itu memang mereka mempunyai sesuatu masalah pada masa itu, apa yang saya kata memang akan menarik perhatian mereka. Tapi untuk orang lain mungkin hal itu tidak menarik perhatian mereka sebab mereka mempunyai masalah yang berbeza pula. Jadi setiap orang mempunyai kehendak yang berbeza lah. Okay? Alright. Jadi semua kebenaran atau ini adalah apa yang dikatakan dalam Injil sebagai Injil adalah buku atau Alkitab ini adalah buku yang hanya mempunyai apa yang benar sahaja. Okey, sebab ia diwahyukan berasal daripada sumber ilahi yang sama dan harus dipercayai dengan iman yang sama. Ini tak bermakna tak ada kesilapan ejaan. Ejaan banyak tempat ada kesilapan dalam Alkitab pun. Proofreading dia salah. Tetapi apa yang dikatakan adalah apa yang message yang diberikan itu benar. Tuhan tidak boleh dipalsukan. Sebab itu Santo Thomas Aquinas ini adalah macam paling penting untuk ajaran teologi Thomas Aquinas. Ajaran moral gereja mempunyai hierarkinya sendiri dalam keutamaan dan tindakan yang berasal dari keutamaan itu. Yang penting adalah iman yang bekerja oleh kasih. Jadi apa yang kita lakukan pun, motif dia adalah sebab kita mengasihi orang lain. Sebab belas kasihan dan kerahiman adalah keutamaan terbesar bagi kerja amal. Ia melengkapi segala kekurangan. Okay? Jadi belas kasih dan kerahiman ini adalah sesuatu yang kita berikan kepada orang lain. Jadi apabila Yesus berkata kepada kita, kalau kita ingin menjadi sempurna, kita harus mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia. Apa yang menentukan kasih sayang kita terhadap Tuhan adalah kasih sayang yang kita tunjukkan kepada sesama manusia. Sebab Tuhan tidak memerlukan apa-apa daripada kita. Kita yang memerlukan kerahiman dan kasih sayang daripadanya. Dan apabila kita memberikan kerahiman dan kasih sayang kepada orang yang kita tak suka, orang yang kita hidup dengan, di sini bermakna seperti Tuhan yang tidak melihat keadaan kita dan menyayangi kita, kita juga mengambil keputusan untuk menyayangi orang lain tanpa melihat keadaan mereka. Memang susahlah. Sebab itu ramai santo akan berkata, kalau kamu ini ingin bertumbuh dalam dan menjadi lebih rapat dalam hubungan bersama dengan Tuhan, yang menjadi penentu adalah kasih yang kita tunjukkan kepada sesama manusia. Okey, jadi untuk bahagian yang keempat, jadi perutusan yang diwujudkan dalam keterbatasan manusia. Jadi kita ini mempunyai batasan juga lah, kita tidak boleh buat semuanya lah. Jadi kita harus sering mencari cara mengungkapkan kebenaran yang tak berubah dalam bahasa yang menimbulkan kebaruan yang abadi. Jadi cara Alkitab ditulis adalah mengikut cerita yang berlaku pada masa itu. Tapi masa ini bahasa yang digunakan di dalam Alkitab mungkin tidak difahami oleh generasi muda. Lagi 20-30 tahun kalau kamu nak menggunakan bahasa petani kepada anak-anak pun mereka tak akan faham ya. Mereka tidak akan faham. Jadi banyak perkara yang berubah. Sebab itu kita mestilah mencari cara yang lebih efektif lah untuk memberi pengajaran tentang Kristus mengikut zaman ini. Dan warisan iman adalah satu hal, cara
pengungkapannya adalah hal yang lain. Jadi apa yang kita tahu itu kita tahulah, tapi cara kita nak mengajarnya adalah lebih susah. Hari itu ada sekali saya ada baca suatu artikel lah. Ini saya rasa siapa? Salah satu daripada ahli sains lah. Dia yang tulis dia berkata kalau kamu tidak boleh menjelaskan sesuatu perkara kepada seorang budak berusia 6 tahun, kamu sendiri tak faham tentang perkara itu. Jadi saya pun berasa keliru juga. Ayo, kena jelaskan kepada budak 6 tahun. Kalau kita boleh membuat budak itu faham, dia kata kamu sendiri faham. Kalau kita tidak boleh menjelaskan kepada orang lain, dia berkata kita sendiri tidak faham. Pengalaman bersama Yesus pun sama juga. Kalau kita hanya bercakap tentang Yesus, tetapi kita tidak mempunyai pengalaman peribadi, kita tidak boleh bercakap dan meyakinkan orang lain tentang Yesus di dalam hidup kita. Okey? Jadi segala ajaran harus dicerminkan dalam cara hidup kita. Jadi ini yang paling penting lah. Apa yang kita kata kita kena kota juga. Okey, untuk San Agustinus pula, Saint Augustine, ajaran gereja diberikan tanpa berlebihan dan tidak membebani hidup umat beriman. Ini penting Kita tidak boleh too much lah. Berlebihan pun tak boleh, tidak boleh menjadi beban pun tak boleh. Tapi sekarang ini saya rasa bukan berlebihan atau membebani, tetapi sekarang ini terlalu cair lah, terlalu leka. Kita memberi alasan untuk malas. Kita memberikan persetujuan untuk kemalasan orang. Itu tak baik. Tidak baik untuk iman. Okey. Jadi kita juga harus mendampingi dengan belas kasih dan kesabaran ketika ubat melalui proses perkembangan peribadi. Ia adalah suatu proses yang mengambil masa yang tidak tetap. Kita memerlukan masa yang berbeza lah. Jadi penginjil harus menyedari batas lah bahasa dan keadaan. Dia tidak boleh menutup diri dengan hati yang terbuka. Bertumbuh dalam Injil dan mengikut jalan roh walaupun jika menghadapi kesusahan. Jadi dalam bab ini kita melihat Bapa Paulus sebenarnya memberikan sesuatu yang kita perlu dengar pada hari inilah. Transformasi perutusan harus berlaku. Kita tidak boleh menggunakan cara yang lama yang telah memberi kejayaan pada masa lalu, menggunakan cara yang sama hari ini. Kita akan menempuhi kegagalan. Kita mesti menggunakan cara yang baru, tetapi message dia masih lama. Message yang tidak boleh ditukar. Kebenaran Allah tidak akan berubah. Okey? Jadi yang terakhir adalah kita melihat bahawa gereja juga adalah seperti seorang ibu dengan hati yang terbuka. Jadi gereja yang bergerak keluar adalah gereja yang pintu-pintunya terbuka. Bergerak keluar. Bapa Paulus selepas itu dia akan berkata gereja adalah seperti hospital selepas peperangan. Kita tidak boleh menentukan atau kita tidak boleh berfikir siapakah yang akan datang, pesakit, apakah luka yang dia ada, kita tak tahu. Tetapi kita harus menerima semua orang dengan luka-luka mereka sendiri. Kita menunggu dengan harapan untuk semua keluar dan menjumpai setiap orang tanpa kecuali. Jadi Bapa inginkan gereja yang terluka dan kotor kerana ia telah keluar daripada gereja yang sakit kerana menutup diri dan selesa menjadi pusat dan berakhir dengan terperangkap dalam jerat obsesi dan prosedur. Inilah salah satu daripada sikap yang kita harus mengubah. Kadang-kadang saya pun rasa kita ini terlalu memberi penekanan gereja sebagai hierarki, hanya memberi kepentingan sebagai pusat sahaja. Gereja harus hidup di kalangan manusia. Gereja harus pergi kepada tempat di mana umat hidup. Okay? Sebab Yesus sendiri berkata sebelum dia membuat mukjizat di mana dia memberikan makanan kepada 5,000 orang, Yesus sebelum dia melakukan mukjizat itu, dia sendiri yang berkata,
kamu harus memberikan mereka makan. Jadi hari ini kita juga dipanggil untuk berbuat perkara yang samalah. Yesus ingin kita yang memberikan mereka makan juga. Okey? Jadi saya harap kamu semua boleh faham. Jadi segala yang saya ambil adalah daripada dokumen juga. Ini adalah suatu seperti yang saya katakan tadi. Dokumen ini memang baiklah. Memang baik untuk kita renungkan. Sebab ia sebenarnya mencabar kita untuk menyiapkan diri kita bagi masa depan. Bagaimana kita nak melakukan perbuatan pada masa depan. Okey, sekarang ini adalah masa untuk kamu pulang. Okey, sister, kamu beri jelasan.